Ia fatalfatu le malo tato tunu ne vaanga le Afiafi o le fauina o le unanga la EFKS TV o le televisa le wainga ma le tato por kalame Afiafi o le Suluaulama ua 8 minute te ele tula 5 i nei tato ofisa tu ia le fo ua mato o lua ma le sunga ia tavita ia wa fo tato por kalame le Afiafi ia manatu ia ua tau manuia le tau patinga o le nei aso malo tavita le fatoto le nei aso malo sa Maroi fatoto pule i fia foi matu sa fe nei aso ia o le aso lua aso lua ia vai le fuko a lua aso a kausilo so le mafofaun be kau aso lua e pe aso kofi no aso tofi o le mena de mo mafofaun fa pe o le stofi no o le aso tolus fulu nei o le masina o kuso to tasi le aso ia ona fa umaina foi le nei masina malo lava tau wasa malo tau pati malo malanga se tatu o tunu i lava singa o le aso ma le aso ia le fotini ma le tau Afiafi o nei aso ia fa malo ai le Tapuaiga fa malo le talo i le au foi ngā tofi le tua i so se fata foi taulanga te tai o e kale se tas ia fa malo foi le malo i le lo fe ngai le foi ngalwenga le fakasama ma le maftanga fa fowina i le la umua i malua ia fa malo ia ma fo lo foto i foi le i la usunga le fiona le telefono ia o le suite telefono e pia suite telefono o mala ia o le sunga le faila utusi ia o le sunga foi le tutupe foi la mlanga ia o tamare kalesia Komiti Faamisionare kalesia i lau sunga le telefono lau sunga stasi ngutime ia va pe foi lau sunga le faila utusi ia sunga ia le aso tupai ia va malo atu ele nei Afiafi ia aro fia ngai tātou ma nai whonu tanga fo ia toi male maftanga whawhawina i tono kolisi wha malo atuai wha malo lau tau Tapuaiga ma lau tau talo ia o le tau monu ia i pia ia whea hau matiute whea ngai e misiu tātou o tunu wha malo fo i le lava loa e kale sia ese mai ai whaululunga o leo whai ngā luenga ia se ia pa ia fo ia nai tangata lotu malo lava mo le ngā luenga whaatino le aso au nanga ese sa iai ia vi ia le lofo le tua ia ua tau manuia fo i le Afiafi o le ma whaamoe moe ma talitonunga na le iai o manuia lau tele le ia whea au le nei aso ia whaapea ua le tutusa fo i le whaiunga le aso ia ma le taunga maalie tauna iai ia whaamawhanawhana pēr tātou pokalame Suluaulama o a fo ia lava singa o le nei aso wa le taunga maalie ai le taundunga le aso ia ono sai ia maupelo ono sai ia maupelo whaamoe moe le ali yo ia ele whangaruina fo i le Tapuaiga ne toa tau tamama tina matua po le whala ma ula le ula ia Tapuaiga pia ia whaiva e whengai mei tātou i le aso ma le aso ia le ngata i tono mota malao lo ia tātou matua inu mala alfang ia whapea mota le ien mota i mapu i whangarele whapea hoi mota i salafai malo i nei aso o le itu whale o le malo mai e le ao le malo o le suiao mfritua o le awhionga te maita i pālemia ma le sui pālemia ma minista o kapeneta o minista langolango o le awhionga le taitai o le tuangai ma le vaenga le loa ngai al tātou malo sui fono uma o le fono au whaitu la fono whapea foi le awhionga le whongfitalai ma le sui whongfitalai ia fa malo mo lava singal ni aso fa lulunga mtanga luenga al malo mai lava le tanga luenga o famsinonga la ofionga famsinsili mal vasenga famsino ia se fa so polo mtanga luenga se esel tatu malo ia malo mo fatinonga le ne aso manatu ta pena ya nga ilfale ia ni sifo ia fa umanai nga luenga toe ni sifo ia lawa makanga ka fa over la kiki kula mo le se le songi ia le whangaluin foi ia lango le tātou poklame pene e mtanga luenga pesnisi o la mnuia maleipa o le kampania le SOS ia wapea foi le tautua le Papa Instant Koko Samoa
ia fa malo atu ne Afiafi ia fa tai mo lo tu tua ia le mpe na wina tu tato programe le Afiafi ma le Afiafi ele ngalo ia le au tua vai ila to lo faia le fatua inga tausi tato ainga ma lo le ngalulu ne yaso po fe lava sai ai pesa yuta pesa itai ia pesa fai foinga ngalo inga tafta fale ia fa malo atu nga fa utou ma le vainga o le au matutua ia le ngata fo ilea o le nai whanau ia malo lava tautua ina o le nuu ia ma le ainga ia so faiso malo le tautua ainga malo le tautua nuu malo le tausi matua amu ia utou ia fa malo atu tatou por kalame ele ngalo utou tatou por kalame ingalo enga o le aso ma le aso Ewa malo mtanga lunga aonga ia mai la vai mai le e pure aonga ia ma fai aonga ia fa mai lu fa na aonga ia I ia aonga foi sa fena fenga ni aso ia tonu foi wa mo se me aonga wa ni vai tau lo ye ni so fa na lo fenga I mala tu suenga ia e fa malo atu ni la va se e fai de melo vai il tino e no na foi a lavar malo a vai lo ma fo ia e mutua fai lava stinga ina ia e fa malo tia to malo le to tai malo fo su e nei aso fa malo fo nei matua fai nga luenga o le momoli tai ao to e piki mai le Afiafi ta pena le langisi por fa sa mo le lunch ia le sikai me ave langisi ko ave ele kupe io momoli ya kuala ku ule lu mol pokwa ko isa fatal tari ko la ka vale ko piki ya manatu fo ila wo piki la momoli le fainga tutorial fo wal men menga hotel le la wa ave tutorial ya tu wai fo ila ya alu tamam tina tau to peni fi au la Afiafi pe fo le kuka pe alu faisin fa malu stino ya ko alu fo ko piki o ka se ngalu nga tele tape na nga tamama tina mo tol fa na fa malo ya tamama tina malo le la pale malo le fa longo tinga ya ile tape na ina na fa na wa la haiti fa ta wa ina la to wala o ina ki fa u ska me ki le mo u le pe fa yo ko nga fa le fa ya yo mo ya ta to ya so ya pe la sa il fa to Mama tina ia male le tango lima foi na ia tatou matua le na pu el pas ia el pas ia ka umar kai me ka un ko el ko el fale ia el ko kai minga ia ni vai tau ia pe on sau no puri u fai ngo fi u mori le mai oi tu ele aonga wa tu la lunch ia wa tu mala tupe ia tu fo la ngo vai fu ko tu lo mai le tama por tina sau ka vale ia ko pique ko tu le fale ia que era que foi lá foi fai de le so ma ko mai kala yo la lava ga eru e minha la le asi me fa penga di foi ale e fai so kakala ula lava ka le ko of ka ya ai alu ka menga la ke le asi pula nga uka ele se vai ia o vai nga vai fole kuli nga ukala I male spul ale se ia ngai maula la longi ya ko se ngi fa ko le se ngola so ai fai kaule api ku ya le afila lo sa fa vele so fai kaule ya le vai tau ya mu ya uto ya ai le o mapu ai fo ia le nga luenga fai na matua tau ave tamiti tau ia na au mai le nga o le atua ia la ngonga la ko mele ko fai la ngonga la ko me kam fa malo lava matua ia mon ngalwen fai ia lava palpia malava le on sai ia wa ia le tape na nga nai fanau mo woni la to lu nai manuia ia ka ko ngofo ile fiu e fa kali se me me alu nga so le fiu e fa kali le manga va me la fia fa malo atu ina matua ya mafana ile tapenanga ne yaso ya vo malo foi ina imtanga luenga e pe ne imtanga luenga so fo malo loina ya ale imtanga luenga leo
ia mtanga luenga fuimu o le mtalu le vai o le tise ia ma le vai tau tanga luenga lo flato fatinuina pea le au nanga tau tuaina se tatu tunu ile luas mal fai tula e fa malo atu le ngalu fa malo foi tute ia ma fe ausa fita itunga ye ne yaso ele titil fa malo ta vita ile mtanga luenga leo ia nga luenga fai pea le nga tau singa o saunga le musi tatu tunu wa fa tula utala e se fa long kakao ka e se fa long kakao ka e lua nei li poti na maua mai nei o le taavale masau o i vaitele o le sorry o manko o le taavale mtanga luenga al malo ia o masau tele le alu li poti mai stu e tato por kalame nga pasi a kor kamale lang kaavale pasi a kor kaavale al taavale mtanga luenga o le malo se kau kuanga mo kako le malo kau Samoa ya kako nga kau si kula fong o si kai kula fong le awala wale kau la mo ya tato na soli tu la fong kako yo le malo ya si tau tu na ani o ngai masau o ka vale ala fa ki fa pe se si fa pe so lokke for ka vale ya soli o le tax ka ikanga u ko pe singa ka fa ka o le pa o le tax ka ikanga fa u ko ka vale ma fa ile pa o ka vale so e ka ko nga tau tu na nei va nga ya o lo le fa te tele ai pa anga tato EFKS TV tato por kala mene ona tau longo mai lava ia le va nga le ale fa yel mele ele umal mele o le so nga o lunga la wolke ya tale na va nga ia fa ta ia o nga lo te au le mtanga lo ngal malong a ko nga solo ku por kala me manku ia nga ka o ku le au nga lo ya mtanga lo ngal malo e ana ta vale le na masau ava pe o le masal salo li potina mai fa mai masau atu ai I vai usu o waku o va no paku le vai nga la kip ka vale aku na ku lo afe u kai vai kele ile awala foi le fale o lo fatu anga ia na ku lo afe u kai nga alu luta ya wangalo ya uta vale mtanga luenga e pe ya fa mai le lan uta vale lan mumu a kong mangkua ya to fa le tu le tu na ya wa le tau langi la vale ta to por kale mo lo songa le mu fa pe le wa nga I le fale le Afiafi pe wa lunga la wol tele pe lo ta pe na nga il fale se tau to na ta ve tau ve no lo ta vale la va pale le fo wa pisila Afiafi o tau fa ya nga I uma le fale ya fa so le ya le ta to a wol tele ile nga te ya o ya fa pe fo le sta vale le fia lu fale kukusa le ya lu fi ka ngul fale le se afka vale ele fa pe te nau te fita nu ya le si afta valera e kukusa le ya e lava pale ma lava on sai fa pale ya fa so le ya nel ta valele anga inga o le si wo mantua le si li potia nei lu ai poki le ngo fa ko lu ai lu ngalo le si poti o le ta valela titi tu sa ol pase se lu ngola ol tele na ko ta valela titi tu lu ngola ol kele polo kaile wala ai o so fa fol pase si au tau na nei va nga ia wa o lo li poti mai pa anga tato por kalame ia e luambe anga fa pe nga e pisira wa kele la vel pa CCP la vel ta vale onga kele ele lo pole har e wa era fa la katala e la vel or ka vale o memo mo ke fa el pelo ya ele ia ma se kupula mai wa ne ai ma se fa pe nga me fa pe onga la vel ka vale pelo lo ia nga fa pe e tupuloa e se tau sa ele I ku nga me nga finga nga ya finga o ya o se me ale va ve nga mariel lo tole o lista nga ta pe a ku va pe maria io tai tele ia va pe va tuanga ia le nga tai I lunga tele va via va nga io kolosima me va pena ia va vai fita to wa tu saungaremu ava pe watul ta vale e afilianga vale e lewa me mata mai ale se de sai vale for my key way to pedestrians le no winga town the key way ka vale se al mo ka ka korosi kwa loile o si korosi ma sandiana so de tula vanu to to ile fa sanga male plaza le mo rile fa sanga male
ai ke nga o ka milo mele se kolosi mele nga ka mele ai ne ki nga ko le ko mele sai ne low cost sorry ala o ai kolosi ya mana ia fa manatu mana fa ai le fu wa tala no kolosi tavita o mantua ele faitio ele lipotina mai na fil kolosi le fifi kolosi le fifi le e fa sanga ile tule le anga ile paka me pese paka o le kolosi le na lipoti mai na fi o le pasi la upasese ia walaki le ku or kam kiki kolosi a fa ngoi so al pasi nga fa mai al fa mtalanga na umalona kolosi tangata ia kolosi ku le ku or pasi o le pasi anu ngai tai o i taunga manono pe anu ngai fala lidi o i si umu na umalon kolosi kanga kaya kolosi ku pikol pasi o solo pasi ala o mai kanga kala kolosi melesi tu se tau tuana ane tato kolosi tato avita vale ya se kolosi le tangata ya ona anga ilole o lauta vale walaki ulena na lipoti mai ya ele ya afias tamale na tu avavele ku ngo mingol pasi ya anga la vea olla se pasi markam makua ya ai tau tuana avita vale se onsai o ke pole ke la kwala fa kali mel pase se ya oi ole pole ya ole te langona na tinati ala vea ya ona sile tu le o lo tinga ina ile afio tangata ya na ilo limta la pe luata la pase se ka kala ke lo ya ona iva nga fa pena ole nga fa aftai nei pa angal tato por kala me ya le tau longo mai ma lipoti mai ya na iva nga le mol fa ilo atu mol silfia ya tau tuana o ma ua ya ngal kau longo ma fa ya ai e pule ale tangata ia ele o ia fo el por kalame ia le malo le tunu e pule a oi a tawana na fa le ma tau longo atu ina ia tawana lo ma fa ke o kupus fa la ke o kupus la fa pe sa o ngai ko inga fo ia le kala ngoa mai lungo kivi kwai ke le mele anailoa ele se anga tu e fele fam talanga na o tupul fa vrave mina tau longo pe mai se lava te mine o le mana vo ngalwenga ya le alena tau longo ku tatu po kram ya o fu na no tele vave no tau nu ya inga wai ele se anga mana vave yo ele tau nu ele inga pe tupul fa vrave be vesi a ko ma ko ale yo ia va pe foi tel tu por favor e alua tele tel ala il mele ma foi no ma fo sa ole le ia ma ne foi tuanga ia ole Afiafi foi tele na fai nei ta longa i tafta fala pe anga i tua ia tau tuana ane lau ta vale to tolo mele polo ngai fai ele voli ia pe saut polo la kapi pe saut polo kirikiki ia tau tuana i fo nei vaenga ia mole sila fiel ta tu tunu ia foi le sa ta pena ia ilo wa ka ko ia le ia a tonu e matala lo ma fo fa fa tete lau avenga lo ta vale ia ke lo a kwal mela la kupu ia ba ia singa fa la velave ono afia ia le anga i fu il fale ni va anga le fia fa pe fo le ta pena anga i mai sa we fa wa nga luenga sa fa malo lo fu ni aso ia le wa sa we fa wa si fi la fia ia se tau tuana foi lo songa le mulo wanga i mai o foi le nau e tuli mai la Afiafi fai mali mai manelo va besau te tau nu mai le yola uso le ofisa ia foi le singa kala ia ku le ile si fi il vanga le la amata ia anga ia le vanga ia le uma fai sina malo lo ngolpo ia ma nei vanga fa pena inga ke wa esau ele maua mai le awa nga le ofisa ya yese me kupu ya fiu su ya le wa ke wala ulinga de ska poki le masangi ku wa ya nai va nga na sa nga le mo se tatu tunu lo fa ma fa fo el so fo malo loina ya le fa ta wa pe o fa el telefonga telefonga o le vai la au tafe au ya mano fo va tu anal va pe ai no fa fai tele va ngam fa pena yo lo fa mamaru pe ele fa mamafa fa mamafa le nei te fa taua fa taua ya tu lava il fa italio tangata ya taulongolongo lava e ka wa fa taua ele o we sel fa mai mtato le nei fa mai le fa o pesil fulu
le fu wa fia nei fa nau nei fa mai ia se tau tona ane nei vaenga ia i le taulongolongo le soifua mo aloloina mo le malu si tatu tunu ia ai tau ai na tata longo atu ai mo fa mana tu atu ai le tatu Suluaulama i le Afiafi ia ona o le soifua maloloina lau tele o si tatu tunu e manatu o le a se e atu mo se fa poponga o le tatu porkalame o le fa malu stino le ola le tele ai peia o le kuata lo te ile lima ia langa le e mo mai ka ko akaua sfuru ke le ke ma le lima ai le a se atu ile a fiona to la formal tato farkoleni ile Hims Fitness Center i vai pasetai ia mo se so ongal tato porkalame o le fa malo stino o le ola Exercise is life. Famarstino Oleola. I can see why we putting together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And your breathing, so they give you the cardio, the breathe, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press, so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is the arm. Okay, so now we complete. Now it's a complete the leg, the bench. Exercise is life. Famarstino Oleola. ya o se fa poponga na le tato porkalame le fa malo stino le ola a fa pe le o tau manuel fale ia fa sina fa malo stino po le le to nga fa malo stino e tala e foi lefta wi mo oi sina savali vali ia sina savali skepu mo saulano manai fa malo stino ia o tau longo lava le tato porkalame na fa malo stino le ola ia o lo tau sami paleni o lo tino paleni lo na winga ia wang I la po akelo kingo tino paleni tino momosi ia mawalo soifua fa lo po lo soifua umi ia o tato porkalame na lango mai ai tato vaenga o tato tanga luenga o soifua maloloina le vaenga o HIV/AIDS o le vaenga o kanesa ia fa pe le vaenga le TP po le fata vai fa taitele vaenga ia o le tanga luenga o soifua maloloina lango ina o tatou porkalame le o le whaamalostino le ola whaamalostino le vaenga o soifua o le mana I o le si vaenga o le whaamalostino to le fōwa na I ana chatinga e tau mai ia lo mo lunga a vai lo mo lunga ia fu e tau foi na pale ni mo lo mof ia mai ku mai ia vaenga ngai tolu la no mumu ma ya te longo ma o por la sama se me pena la e tu o ke le va ku lunga la mumu la wa kaunga fa me I mai la sama wa ke o le dangerous song le me la mumu le me to le fo o le paralina o lo height mo le malo wait mafaltino o le umi o lo mawalunga ia male mafalo ka ua ka manga ia o le mai to la fo a ono futu ia no inga ta mo la por selau kilo mafalo la lo ngai la iva sfulu ia wa ko le ia 510 so le selau fast for kilo lima futu sfulu isia sa o lua selau pongal mafa ia o nai vaenga na
Afa pete lala i nei talfata i opia. Ia Afiani, Afiani le tātou whalkoleni. Ia lo ia ia la whiunga tole a fua. Ia fsosane atu tau ina nisi vaenga pe afa pe wa mana umia sina whamalustino. Ia fa pe foi leilo whale malo mota o le aunga lava ia male autu o tātou porkalame. Ia pa ia tua i lo whale malo mota. E tele whamalustino e whain lo whale. Whai le masani wha taita il tau ina i le meo le amu. Popo me whai ngofie. E whai e lau whamalustino le whale. Ia wa lava le soifua malolo ina lau tele. Le foi mo le mawina ia pe ai afia fa mai le ke fa mar ele la ngunga ke so vai fa ma e mo alo malosi ia nai vaenga ia lango mai vaenga o tatou soifua malolo ina o le kanesa vaenga le HIV/AIDS man vaenga le TP por fata vai ia ono le tele o le fa ma i lo afia tatou mai ki voi ele stoinga afu foi nere le alu se lo motino mo so le watu le afu mai ia o le afu nga me le fai o se fa mal skingo ia mina mi la va tatu tino le ye o sina exercise like ia fa mal si de pe la fa tu ele ta waru foi ale gym nga e lo fale tu la vale wori mo fai sina o so mo stretch ia nge fa lo ia masolo o lo tino ia e fu lava wa tatou ele o ia so fa so ngala iki le fa so matu ia na fo wa ia ia fa marstino e na tu mai ele so ele fionga to le fo ia tu samale tu langa wo ia tatou to sang e ia fai lava se fa marstino ole to ina wa valus mo tu puta sang valus ai aka okora ko inga fai le mele si yangi soli ia la kala vou ko inga ia nai vaenga na mole tatou por kalame o le fa malostino le mana tu la festa tu fa fianga ia to foi mai ia fa wau tatou Suluaulama
toi foi mai tatou Suluaulama nei va ngala Afiafi. Ya fa malo atu tatou afia ngai sa fa to le fa. Malo mo le saul nei Afiafi. Il tatou por kala mel Suluaulama ato no manui fo nai tu tatou tunu. Il fe ngai I fe au manga luengo nei aso. Ya malo lava le ngatai le ia fa so po nei ia le atu sa fata. Salamumu ya masih matou nu na sa napu. Ya fa solo ana ile tu safata ya to no manuia na tu tato tu no ya ila wasinga ole ne fia ya le wa mai le yungol fa masingonga le le maka upule ale kai ole ku ngai mal fa le kusi ya mare a to no e telentala ya ole wa afa Samoa le upule le void ole fa le ngaina le anga ina fa masinonga ia le fate aina ele fate aina ila kilo le ungo fa masinonga la fa le anga ina me foi le fate ele aise kaimi ku so le peia la wa aiol menga nga le fate nga ia au fa le anga ina fa masinonga ia le fate aina ele aise ola le wingo le menga indefinite le aise kusa fa ke ele aise aso mo me yo ale fa punga le ole fa maloro ina le tuma ole urin o yan ngala kusa la alba ngal na le wa fa le nga ina fa masinonga ia manai ia ingole ole ingol fa masinonga la nga mai ia la nga le mal fa palangi ke o ka fa Samoa se a o se kusa ole fautuanga ele fautuanga auto la ngona o isi va en ole ingol fa masinonga le wa ave le ave ia le fa masinonga ile va en ol fono e to ya sia le va en ol fa salanga e to ya fe le va en ol fa salanga ina ia laina tutusa ma le fa vai ole tunu lo na winga ole so tu la fono ma lo na fa salanga la le fa tino le fa malo lo le tu ia o tutusa la fa salanga ia ma tu langa lo ta oto ia le fa vai ole tunu ia le foi to fa fa sinonga ole tule na ia e lunga lava ole official fono o la tu lava e pa o la tu lava o la tu mutafa yoina lo nga winga la ila uai a koya sia o la ko fa kali ale koya sia ia e pule ala tu e lo ia se va nga fa pena ia e mol si fiel tatu tunu o le so pe ia le vatu ia ona fa le mai le fa ungol na tonu e fa long e fo tatu tale fanua le ngata le ala atal nei ia telefone mau kiwi la ko le mau kiwi fa news te ka ko ku ina itala ole vaenga le tonu telefone la to lo talia ia ma tali le ungole o fa masinonga ia o tulanga na wai o fa le nga ina fa masinonga ia le vaenga o le fa salaina pe ia le o la tilo na le unga o le fa salanga le no nga winga le foi fa mele mau fa masinonga te tau le assembly ia po le official fono ona to ia sia le fa salanga o lo fa salai ina ia laina tutusa ma le fa vai o le tunu o ngai fa Samoa nga ka pangulanga fa par ka ngia le mele ia ai le fai mai ia a o le fainga o le ai tu e luna lava o le vai nga fon pule ala to ia o se ai ngal na mo fa fongal ta tu tunu a te langona ia le lope po ngai ka ya o malama ka ya o len kala o mau ia tau ia na ma fa le o tu ia nai tu langa na ia pe foi ona ia le tu langa lo ia ai mana tu le wa ta pena mai ta vital ta tu ta po inga fiafi ia o le ta tu ta po inga ta tu o sta langa le fiafi o la foi mo ta tu sui si le vinga mo fa ta le tu i mo mo ia voi a fa uma tu sa fa ngai me so ta tu o tunu ia o le sunga le fa fa ngai ia po le tu ta po mana ia
o le whaawhiangainga taulangia le EFKS pendielifo. Ia, o le tātou staulanga na ni Afiafi. Ia, pēha o le temi o le tātou Tapuaiga. Ia, tau ina mana lau whaafonga, le tunu pele. Ia, tau fo ina alumalimana le upufolofola ana nau auna. Ia, tō pule le anga leo le atua. Ia, mo fo isfasin ngā malo si o tātou tunu. Ia, au ia i malo longa. Ia, mana mapu mai whiau mga luenga le yaso. Ia, le ase atu tātou potu au tū. Na i tātou whaafiafianga mai tupulanga talavou. Ia, whaapea fo ina i vivi inga. Ia, ona tāpena mai lo leo tātou Tapuaiga Afiafi i le i tūla e ono a maia. Ia, toi whaawau fo i leo tātou porkalame le Suluaulama.
E mo lava on patala patu Samoa. Malol sifua. Malol folau. Malol lo tutele mo leon sai. Pitai tungai foi fe au nga luengo le ni yaso. Ai o maia. Se yo tatu Tapuaiga tu ile tua. Yo tovi atu ile li. Yo tovi atu ile tua ilon mal. Ia vivi atu o tovi ate ia le vani manimo ia ilon malos. Yo tovi atu ia te ia ono ana me mamana. Vivi atu ia te ia e tusa malona siri ese. Te yo tatu talo mo le nganga paia. Tanto wifo matalo ile tua. Pio maya nganga paia. Pio maya au sauni Samoa ilan Tapuaiga o le neifia. O maya lo toa malie ma le file mu. Ta pena msaunia o mātou loto bibi ia e la wafio. Ia whai alawa le nei sauninga i le awa maliminga o tele te tawai. I watu le vi inga siri o oe lo mātou toma. Ono Yesu ala tuai lo mātou te talo. Amene. O le paitawina o le tuspaia. Tuspilpilia o le amo mai le pengeng tuai. Tusi o kenese i lona mta upe luas fulmarfa. Paitawina marpai upe lima sfulu se yo il pai upe ono fulmarfitu. Peitai au te paitawina nao ni nai pai upu. Kenese i lona mta upe luas fulmarfa. I lona mata upe luas fulmarfa o te paitawina. Na o ni nai whai upu. Pāpaponga maia. O nisi nei o awhiong pai al tātori. O le tali mai leo la pana ma petueli. O whape mai. O tupu mai le ainga le nā mea. Ma te le ma whai o na whai atu ia te oi sona le lei ma sona leanga. Whauta o re peka o iau luma ia. I nā o ia o lua ma ia. Ia whai o ia ma vāle a tali o lomtai. E pe on petalai mai ai o le li. Pa longo atu le au na apera amo ia la upu. O no i foto ele le o ia i le li. Ona au mai lea ele au no te unga rio. Ma te unga au ro. A toa ma of. Ma avatu ya repeka. Wa ia foa ia tu foi lon tuangane. Ma lona tina o loa taua. Ia whamanuia tele mai le tua e ala le tātou whaitau. Whalongolongo inisio na whiong paia. Tu mau pē ia te ia lona viing. Nei maso umai whaabavau lava. Amene. A tātou pese o sau nia le au pai pese.
tātou tāsanga, tālo pāptai, pāpesenga, o moli nisi o tātou manao I le tua, tātou wifo ma tālo I le tua. Le tua pa iai, le tua sisiri e se lava lau o fio I me uma le langi ma le laulangi. O le tua o le whaponai o le soifua ma le mato wala. O le lava na whaia me uma I le lava matra I sau potoe o ai le tangata. O mato I ai le nei Afiafi. I le nganga ifo le la. Mo fotu ai mai le pongsa. Ao lo tu mau le alofa o lau fio I a Samoa mautangata. Le nei foi o seu I whangua. Pa tama soari inga au tangata I vala wina ese. Ma lo pule whaftai. Au au lau o fio. Sa e tau tolua ina le soifua ngā lulue. Ai maisi o le soifua tau mawhai o lau whanau. E tusa o lato vala wina. Manuia Samoa o au. Mai lava I maunga te tele o, lava I maunga iki. Manuia lau whainga malo. Te mai tai pāre mia ma le kāpene, te male whono usu o Samoa. Pāpitai, I ngā luenga te wātia e. Ua mawhai o na whātino leti. A wale manuia o Samoa mautangata. Le ngate I lea. Ao le pepesi ai o whamai. Le lama ua e tali. Mai anga le lei. Ma o mai ale toa malie ma le file mu e wholau ai o tangata e uia. Ina I lei mau e se atu siama le anga le tuam Samoa. Ua matu tali tonu I le lofa. Ma loo lofa leo leo mai. O lo manui ai le lau tele o tangata. Ma lau whanau whatua tua I lau fia. Papatai tele le tua lo mātou te mai. I le bala wina o tangata I so se whaiva. Le soifua wa tauao ngā ina I luma o lau fia. Ina ia vi ia oelo mātou tua. Ono tiu te mawhaiwa wa tofi ai le soifua. La ngona le loto whaftai a walo manuia le ngā luenga le tala le. Pata whaitaulanga e fia I Samonei. Malalato whaiwa lo filima e whanono manuai I lau fio. Ina ia tuto manuia mo Samoa mautangata. Apitai le mafutanga mana le nganga I tautolua ina le vai mai. Le lea toa o le tangata I luma o lau sila. Wawa fionga pa ia le umale au ngā e whaatonu mawai. Po ia e whai mawi inga o oelo mātu. Le titi le nganga le whaapitai. Ono lau tala le lei wa tupu maola. Wa mawhai ai o na mātou poto ma mafuta whatasi mau tangata. Mo mātou whauwhawina a inga. E ala I lau tala le lei. Di ia oe le tua. O no mea wa e saunia matapena ina mo le soifua o le tangata. Sanga whaatupu tele ina ai lo pinangalo paia. E lima tai nai lo mātou wola. Ina iau mātou tauai manuia. Apitai le sio manga wa e tuina I Samoa. Apitai le tua lo mātou tama. Awa o lo maua pele to mali e folawai. E ui ai na whaamalu mai le tele o whatiata mai. O malafale na tura mawhamai pepesi mai. Le lava e tua malia.
Awa o lau fio lo e mua au ma muli au. O lo e foi mua ma foi muli. Pa tabutaya le safai malanga o lo watu. Pa petai lo matu tua. Manui alo ma whanau o lo watu nei. Ni sai linga o le poto salau. E matu te la lafo lava i lau fio le tua o le poto. Ina ia whapu poto mwhaata ma mai nei lato. A wā Samoa malona lumana. Ai maisi o le ati na e ina o ainga mai kalesia. Bi ia lava lau fio i me uma waeta pena msaunia. E nei foi wala wina le tua le tama. Pa o ngai nai le nei e kalesia e whai masui o lo watnu. Pa pitai le manatu mai o lau fio ma whapafonga ina. Le tautua ma le au onanga lau au lotu nei. Le soifua ngā lulue o le au whai ngā luenga ngā lulue. I lantou o lo pue ina le tua le nei whamu i moe. Pāpitai lo lantou soifua whao ngā. Le soifua la le lei, le malosi ma le tamau a inga i le poto. Mwhai ai o na tautua e ala i whaiva ma wala wini. Sili le whaafitai le tongi olan ta pena Yesu lo matu li paola. O le lava nā fia iwhai ma liu ma toi soifo mai. Ia ma mama mangalo lo matu wolang sa. Tu mau pēi la o fia le vi inga ma le whaafitai. Wha manu ma le whane tanga. Nei maso uma e whaavavau. Le tuai. Oi mātou lava o tangata angsala. Tele na wao mātou sese, o mātou whale tonu. O mea wa ele lea ma palapala ailo mātou wola i lau sile sile mai. Wanga sala Samoa wao. Mai lava yo mātou tai whale atunu. O matu tai fale malo, tai fale kalesia. E o ai mafutanga i tono o matu wainga. E le tau whailo ina. Wau lau pio le tua e ati lau sila. I o matu tangata ato toa e o ai o matu mana tuntunga lilo. Yo wa matou whasifoa. O atu ai le nganga whamanga. Talia alofa mai. Le pato e senga Samoa le tua i le nei fia. Diuli walo mai au fonga lofa. Pama mama whamangalo mai ai matou uma tangatang sala. E ale le toto tau o Yesu lo mato li fao. Yo lau o pio le tua tatitalo. O le tua talimana, o le tua e malia ai o mato manao i mele lei. Yo to mai o manuia. Pa manuia ina si o mato watu nune. Pa pale pele lofa o lau o pio. I o mātou teitai. Ina ia teitai a mali tonu. Ma ia whai a mea uma e tusa o lau whinangalo. Pua ina le tō whamanino. Maua le utanga loloto. Pāpua ina le sāwhai malanga o lau watunu. Ina ia maua le manuia sile o lau o whio. Ai a mātou whaia lea ma vi inga oelo mātou tamai. Mātou tano. Te ia lofa mai. Pāpita uli ma mala o te fau mai o no awha tia ai la mātou wholaunga.
Ai mai se o whamai pepesi aile li ie e peo le komiti. La fwoi atu. Tafi e sea mai o mātou lau whanua mai lele. La fwoi atu i nule aina. Ai a mai alo toa malie ma le file mu e folau ai se o watu nune. Mātou wala au lava i lawa fio. Se ia e whamanuia ia Samoa. Whamanuia ilo na sio manga, o na lau whanua. Whamanuia ilo na ngāte whale. Whamanuia ile ea ma le vānu nimo. Mātu tālu fōi lau fio. Ei whamanuia. Ne whiau mō le maua le tala le lei. Lau au whai ngā luenga tutofi le ri e. Pa mana ina. No lato fina ngā lu forfola. E ale le upu ale tu. Ma wale mā mā futa o le nganga e wha loto te tele. Tau to luaina le soifua ngā luenga. Whamanuia i whaiwa mga luenga e se wa e tutofi ai o tangata. Tō mai ai langi au penga le tu. Wha au penga i nai le soifua ngā luenga. Soifua maola ua ofa mō lau whi au ma lau tala le lei. Whamanuia. Whamanuia i alo ma whanau. Mana tua foi le nei Afiafi. I lato umo eo pata o tolia o no ngase mamai o tino. Papai ane wa awalo. Ta mama tina matu tua o eo pula langoto le lao le soifua. Pa maa panaina le anganga o lao fio. Avatu le file mu. Avatu le fie, fa loto te tele inai. Tūlanga mātu tua le soifua waiai. Mātu te talo li nei pō. Te sauni Samoa e malolo. A fio mai e tātou te tofu whāpa tasi malawa fio. Mo moli le soifua e au lia la sifau le manuia. Tu maulo viinga e whawa. Se teimi foi o mātu whanolo. Peta lai mai. Au mai le langona e whalongo i nai. Le aso peta lai mo i mato. Au te talo ia. Whatasi ma te talo leo i o mātu loto e ofo atu. Whailo fina ngalo. Awa le tua ono so mātu whatawa nao. E wai o e ma te talo e ala le suafo Yesu lo mātu li paola. Amen. O le launga le suafo le tamaha. Le alo ma le nganga paia. Amen. Le tusi o kenese sa paitawina ilo namtau pe luas fuma le whaa. Ki whao ngaina le pai upe luas fuma le tolu e whai matua. O na au mai le au no te unga a rio. Ma te unga auro, a toa maofu, ma watu ya repeka. Wa ia foa ia tu foi lon tuangane, ma lona tina, o loa taua. O le au tu e tu sa le whasino angal tu spaita waso, mole ne yaso, o le alofa nau nau. O le alofa nau nau. Committed love. O le alofa nau nau. O le alofa lava lea molpo. O le alofa wa lema nofo. Pe toe fatal tali. Ai ua sa iri ma ua tutulo loto mo onga fai babale. O le mafo fau.
O le lofa nau o le tui manua. Na ia le manofo ai. Ai sa tu lai ma folau e sa ili ni mai. Mo si ona tali mumutu. Ia fol sai fale lima. O lona lofa nau. Ina ia mawai atu o ia. Ai o iai se isi e whāwawina ngafa o ainga. Le ata leo le tusi lea sapai towina. Pai mai ua oti sala le tina o isa ako. Ua matua foi le toina o Abramo. Pangale i le vai. Mo toi lava o siona tali o isa ako. O le lofa nau. Ia ola matupu le ainga. E whāwawina ngafa e tali ai. I manuia fola ina mai le tu. E le whapea waonge te mai tai le nu. Ai ona ua ia le manau i te mai tai o nu ese. Po fine foi o sakana na. Le ala leo le saili. Ma le tautonga le awona. I le alofa no mai o Abramo. Sauina anu. Alu i lo wainga. Le ainga lo te mao na kori. Se itali ma manatu mai ai sako. Ia lewa manino lama le tala le tustala. Le lofa nau. Ua talia mai e petueli le uso Abramo. Le na ia whanaua Rebeka mai a Meleka. Minga masani lava ia o le nau. Ao ai ne tanto mo manao i se mea. O na ofo a leo le tomao ai. Pai mai wa tui na atu me alofa. O te unga a rio. O te unga auro. Me alofa ese mole aina. Io le upu foi lea e. Muli ai lava ni oli al foli. Ui ai nei le feilo ai Rebeka mai sako. Ai ole tamao a inga ma whamanu ianga. Lava le ma moli mai ata ole tau le leia. Ata ma folinga o a inga. Ua to to iai manuia o le tu. Pāwhawhonga i lantari. Mate o. Pu i o le tali. Ai o le tali o longa lua ai le nganga o le tua. E tali ai le lofa nau mai o Abraham. Samoa malau whaponga mai. O le lofa nau o Abraham. Ina ia tā pena nei. Ta pena le so. A wata e ao mai lua. Ta oto i ale tonai. A ia ta pena ma le lofa. A wa Samoa mo on tupulanga i le lumana. Tātou sa ili whātasi ma le tua.
e manui ai Samoa mo na tina. Upu masani lava. Se uan manu. Tangai dengan. Ayo lal fai salamo. Ale atia e fatasi maletua. Ngalulu e fua. Ale le foia le tua le ai. E mata la fua o le nate le wina. Upu moni. Le ai lava se mea e whaingatai le tua. Male nei. Samoa. Ia le ngala lava lau soifua whaitauranga. Ia le ngala lava la tātou whawhitai le tua. E tūsa o lona tali a lofa mai. Isi o tātou watu. Kalesia. Upu moni lava. O e lava o le Abraham o aso nei. O loa lofa nau nau. E ala i lau talo. Manui ai whaiva mga lue ngā loa tunu u maontangata. Ia tātou sa iri pā anga i le tua. Au al whalanga lango le malosi mai whafo. Ofi mai ei matu maanga le mingao. Ai mai se fuala au whasaina. Wa whaina ai tūpulanga ma whanau. Ai mai ruta ia Naomi. O le mea e te oti ai o te oti ai. Upo le lofa nau nau. Ina ia manuia a inga. Manuia o tātou nuu. Manuia le kālesia. Sili o na manuia Samoa. O le awina mai o Yesu. O le nale alofa nau mai o le tua. Ina ia sa ili ma whaola i le tungata wa se ma leiloa. Ono le angsala. O lona ma liu man ma lo mai le oti ma le tunga mau. A leo wa tātou toe whalawai i le taimalu. Ina o mamama ngalo a tātou wangsala. Amene. Te o tātou whai u le tāna. Tātou wifo ma tālo i le tua. A le manuia ma le file mua la wa fio le tua lo mātou tama. Le lofa sili o Yesu lo mātou li faola. I le male maftanga le mo tia ma la wa fio ngā paia. Tu mo mai ai lunga o Samoa. Iai lunga foi o lo wa tunua o ao. Nei ma se ia o le whababau lava. Amene.
Ja, o inga, pese mo inga o le tua. Le anga sanga ngai foi le vau. E va pela oi pese le ai anyway. Pese se la on suma lima, mai feta lai mai le le. Ia tātou langona. Pe foi o le ne Afiafi ia mara taulanga o omo na sitia. E la nau auna le sunga le. Fai whiau ia pule tua tapu manai ma le e kare sia whakasai peni e fau. Ia mara tātou Tapuaiga le ne Afiafi. O le alofa nau nau. Ia, o le alofa nau nau lava lea o le atua. Le lava tātou te sapi ai. Ia, le vuta i teina mai eri si o tātou atanu le ne Afiafi. I le mai ai o whiau mga luenga. Sawhianga i le ne yasu. Mwere whaftaile. Ia, whaleo lea ngang whaftaitele le sunga le whawhengainga. Tātou tofu le ne Afiafi. Mo le whiau tau mo le model talelei. Le ngata fo i lea, ia au talotalonga. Whanau no manu, ia wa fo i manu ia o le si tātou atunu manta ma whanau. Ia le ngata fo i lea, ia au ngā luenga o lo whenga ia ili ni vai tau. Ia, whafo i le mau i tele i lau sunga i whawhengainga. Mo le soifua maloloina, lau le tino. Ia wa fo ia tiute ma whaiva o wala au ina ili ni vai tau. Ia ngata fo i lea. Soifua maloloina o le tina ma le sunga i whaltua ma le no whalo. Ia whapea le ai ngā atoa. Ia. Pe foi le kale sielo na tele tavita mal tatu Tapuaiga ya mai lava yo na ul se nei u ya malo mol Tapuaiga i ne Afiafi malo le foi pese yo le awa safo ya male official le foi pese ngata ile ala foi pese ato ya mo viinga ya wale Tapuaiga Afiafi ya fafte tele mole ngaluenga matangu fiu fatinoi. Ja, vete vai tu pura le sa família sunga le toina pensione marolo. Limuta Samuel. Ja, ai foron fatal fatu le. Ile sunga le toina pensione marolo, manualo ia mal fartua. Ja, marolo sui fomuia. Fi la va ya tolo mo pe le sunga le toina pensione. Ja, le sui fo lei. Manatu foi Tavita o se no foi fale oil Tapuaiga al sunga al tuina. Ja. Mal faltua, ia nga taileo la foi ngaluenga fa fengainga faltua. Ia mal no foi kalesia il tato pulenga. O lo fengai mal tato fengalot. Ja. Ni va yaso malo lava mo ngaluenga fa tino. Ia le nga tailea o Tapuaiga. Ia o lo fengai pe mal foi ngaluenga. Malo baftai mo ngaluenga fa tinoina ia ona o le tala le le tua. Ate manat pura le tele nei tatou paanga o lo ira tu lo fanga i lunga tatou. Manai. O penga te whailangi mo fui nei lao lao e. E whai ontu i nef, tu i nei fo i lunga. A mole lo sunga saanga. Ia, a wa peo nei. Ia ina ia lo fanga nei tatou paanga, nei tatou wainga. Ia, e mo muri mai ia, ona tu whare i lunga si to lo i natu. Ia orga mo leo watu simai le sunga ia po, smiko. Ta alo whamalo i lua sunga. O le programe whaaftai. Tene mo le programe matongo fie. Ia via le ri. Whaaftai po. Malo foi mafto mai. E foi a mai mia whamunianga le sunga ia po. E le tātou programe. Mai mala e mai ngā olo. Ia olo alofa mai tātou programe. Whareni fata male. Ia olo pati mai. Ia Virginia te nao. Ta alofa lua fionga Manuel por Kalame God Place alofa anga from Los Angeles, California. Yeah, alo mai mafuta mai. Yo Virginia la vale fo mori me fo ma. Ona alofa anga. Alofa aftai Virginia. Yo ko ma ke I fale vai. Yeah. Aftai to tour from Macedonia. Sorry. Kasi mga kayo. Titi ali. Macedonia ringo Thessalonia ali. Sorry. Aftai mafuta mai tatou por Kalame. Ia miwa mosa le wa mafuta mai Manuel por Kalame lo sa se lua lo fatu mafuta atu I Clover Park I Manukau. Ja. Ma lo miu. Ta fatu foi nai tu ole. Tatu ai o kilani I Manukau. Tune tila. Ulese maro se foi lo sunga watu o lo fanga se uainga I vai tereuta. Se o tina ia lusa. Alo fetele atu I lo sunga manu ia lava ngaluenga lo whenga ia I mo o lua il ne Afiafi ka o ples mafuta atu I Paris. Oi, malo tilit. Ado po fai se sa valia. Tu ni tai Paris le maunga. Ia. Mala e vai ngā olo ia manu ia le. Anaia. I manaia le fautuanga pule o also I fua le atunu.
ona ua tele whaalaula tupul nei vai tau, Manuel lua por kalame, nei Afiafi i Sydney. Sydney, malo. Tai, mafuta mai. Te tina, malei. Ia o lavania painda ngai si melona au, melona ngā whiwhia tātou pokalame, tā whai whawhawina, tiko lia tu imseve, a malo le tawatai lua sunga, ia mau atu le maamalama lama ma ona sewa ina ai tonu sa mo tasi le fune ma le fatu i programa le fatu mo nuia fo fanga toe o le Afiafi do afe lo ai e fa le lekte ma o menga pe short hand mai ia e vania vai le fat mai no va ftai Robert Peterson ma lo sunga mo po kalame lo fatu ia lo fat foi Robert ma lo mafta mai fatu so tasi ai popo ta lo falava malo ta wata e male tau tua tunu e ale lo po kalame fa ftai lava ia fionga ia fa ftai voi tasi le mafta mai nei Afiafi ia o sunga ya tu iloma komisia o mua ingofie ia o le wa fa lielo no fie le popo mai ona au il tato po kalame ia malo fa ftai tu iloma le mafta mai eli tu yala mori mai ona la fanga ya miuna soi mai matango fie pespesenga la Afiafi mai a miu amosa faftai mafuta mai miu ya lo fatu tatou Suluaulama e fa pe mafuta mai ya morisau faftai lava mo live from Samoa mafuta tu America Portland Oregon ya malon mafuta mai te longa wa pui la Afiafi po tu foi o teme e malolo ai al svangale mori lava le ma ke linga long se tu le mori po ya tu fatataria to Brown na uma futa mai so fo manuia malo mol po kala me matango fie ya malo aftai toa malo fo ma futa mai ya o miu lava nai fai moia ni Afiafi fa aftai me fo to po kala me ya malo aftai ia mai manuia sauninga o ni Afiafi ia le umai sauninga ia ringa le fa manuia mai sauninga ia ta pena tu ia Tapuaiga ia Afiafi lo por kuka o le kuka le tapenanga le pele upi tuli au mafuta mal tatou po kalame ia amene mai mi wa mo sa Tapuaiga fa tai lau sunga tai o sauninga mo le fola tal sanga vi inga le tua fa manuia le tua fa tele miu malo fa tai fakasa mo lo tua and God bless ya fa manuia foi le tua miu maftanga le Afiafi tatou po kalame ia ravale mori mai ana famniang ia o fa tele mai ava fa tai mo tatou po kalame alo fa ngai me poni ya alo fa foi tatou ad malu tatou tunu lalam papa au me poni Jovi Isaac le mafuta mal tatou por kalame malo sai fua ne Afiafi pangikeke vevela ma ngai o Jovi ma fuka mai vai singano oi sole mana ia ala Jovi mana ia tamal na fa pena mafa e fa ko lango e Jovi tatou fa malostino le fa pelena mafa le uli ia lo na winga lao le pangikeke la ku ele Afiafi mana ia vai tatou le au ngase se por kuka au velo kuka ia na e sui folore ile le Afiafi o le tene na la kuka pe o tamale a me sole o mai lok le fa vela kuri ya fa pe o vela ia mo foi ne Afiafi te sui foi fa malo si le usungo le pesole lo tu ia mai no folle e mana ia lo fa na wai le sko inga kama foi le ka ko lo ia le wa kwa i ka ko le la ko i le ku ka lunga i le nga mu le ai la le se lo ku menga mana ia la nga i le luma a tonu mola no sa no mo to ina fa fta ile tu o boy mon we fa mga luenga le yasu malo le kuka wala vaska ma pa fango ko fo ia wai longo fia le sengo leo ngi na por ka ko ia koko avana eu sul mana tu e foi ai
Ia o le ma sing no me mo muri mai tamati ya o ngai tai au ia e le wai kuai ku ro so le pe ya me nai ro ai o le no mai u ki pi o le fai tutta la le ra ko kung mar ko au lo le ya le ko la le o ku malu ai malo mo nga senga ya pola la foi le ku ko le Afiafi ya tautua na le tautua na le tamfai atu ta tau por kala meile fa malostino le ola lo no winga o le tau mafala no mea mata kama fai supo me ai fai supo kama lang mea maka singa ku kama singa kapisi la poko maukeni laupele kaloti kama umanga ya nga ia o le kama sama o le kama la nga o le uli hoile le nga e kua ye fai pula esi ia makamol ia wa pe o mena le ani na fa tu langa mai pe fuino si le fiore fa tu mai le fiume ya to le fo ia i lo me ai le tembe wa ayer le pe kausambia va tu la le fa fangana tu ia se me ai ma fa le tembe le la alwe temoi ia fa ka ngai oi e tauna ayer pe tau ma foi me ai na se tembe la uri wala e te le tembe la se fa ena na ngai oi ma to e fa alwe o te ayer se tembe ia fa pe foi o tele la ai ia le me o talaya fo tu ngai pe na mai le se fu mar ava pe o tau mafa ile po tau mafa ia tau na umara tau mafa faisi nau sa vali po se 2 minuti si tau fa nga yo i lo tino wa pe o mele le arena wa te do tato e na umana tau mafa voi sa rona fo mo kiwi ia no fo ngala ngai o mai lo ara o malo ma kiwi ara uma ka kiwi ina un boy ai mana foi le fau tuanga i ta vita wa tonue a fa pe foi le na ma falta ile tau samil po yo ke la ngonga la ka nga misi lau pele ki fasil ka ya wale ke la ngonga mala mai for ka ya o ki fa longo kwa la e ke ma onga ia lo na winga ko akil kilos ke mi le uli foi le e ka fa yes ka mafkanga wa o le simea foi le ta ua foi stasio di fo mai foi le tau sami pe a ua la ngona lo fia tau sami tau sami pe a fa pe ua la ngona lo fia tau sami a ese mai le mea foi le o lo fia tau sami o na ua la ngona lo wisul manong mea ia maris mea ua e fa longu ro e maonga ua tumuro la walo ia wala e po le to inga tau sam foi tinga fa longu kula ia lai tau samila e isi ai me kokia foi ka ke va ai a tonu foi ta volta tal no o me foi le e fua le me o lo lima e fua e la ma kausam ia ku se portion va ngel mete e wa ile si me foi o le ai so ai yo ku se le mo kwai ai lai titi ai so mana ia tamana bo mele ita to misi le breakfast ia ai full lunch ia ko kava o mai ia wale mele fo mai ia fo mai o le te le o lo wala ia la walo ia pione la po o le no winga la ai da ai over e ke ia nai vai nga na mole fa so fo ile mai vai nga la Afiafi o nisi tala mai tato Faamisionare ia wa le talia ile Faamisionare ia tal sanga ale sunga ia mai fe le tua ia ile fainga tala fo ia tau fa leanga i lungo pe ta fa ilangi ia a lena tul tal sanga e afu e ave ese ia le tua inga e solo ia le tangi ia le la wole fa nga ina le Faamisionare lona winga fa wa pe al Faamisionare fa wa pe Faamisionare pe sa nga ile le tangi le mata up ona fa pe le o Samoa nei na fa ia
E. O le fai mai ko ngoi mamau. Ia. E le sa mo ni. Ia mo ya le. Le na fai mai atu mau ya o upu fam talanga fa Samoa. Le Afiafi. Le Afiafi te. E mana ia ma wa pe o se lang fa pe kangi pe. Ala fai mai atu nga le fa Samoa e mama la mo mai ya. Pea na tau ye nei pole ngai ile mta opule ona pea nei moli mau ya sa ile atolo malanga wo malanga e tunu mau ini malanga tu no fa malo ya lentau pentau masalumia ya lo no winga la fa wo pea ta opu ya talia fo to fo mai o la to lo malanga le moli mau o le si va nga ta ua fo yo le tato fa misino ngala vole atau nu mau tato watu nu uia le me foi le na mau la wanga ia foi na me ole la wanga foi le sakanga le me ole funga ma le ma le maisu ma me fa pena o fingota ia pe ia le fa au ia le wa o se saina e fa sana pisinisi ia le wa pe o le wa amoina mamafa ia fa me le saina e fa ma le salamoia ona ia tangata lai kua ko ia ngan mele ia kau masa salo fu te langona taunga o malo sul fam sinonga e ka wai ka ka lai kua wa le fa me senga e fa ma langa fa salanga langa ia ka lai kua ko la ko nga le fa ia men ia o pose o ina ai bo mon tongi ele senga ka ia ke mi la o mai ele a ro mo senga fu a pena le o tala le sain ya nai va ngana ya ke la ngonga ka wa ngai malo si anga o tu la fono em fa inga ka ul sainga ka ko nga me foi le o le sainga le fa ia le operational me a ese ka ia o ngar me ai manga ia foi ka ul sainga si vai po skanga ka Samoa po se si sainga ya nai talana i tato silfia fo il tato tunu ya nai mata upul fa masino ele o tu au no ina lava o lo fa nga so rupe mata upo pe na to to wa ile sikai me lo wa nga lo fa pe nga ka so le wole ko fa ya mal ya lo fa nga so pe nga lo nga le fa masino e pe nai va nga ya ile a fia yo si tato tunu ya manatua ka mo si u yo ka ko poka na wa to tolu nei a minuto na talo le tu la fitu o le si uverna dato programe ia vatu famanianga a soifua ma so sa famnatu i so se tasi lava o lo famnatu ina ia es faptoi le so ia man vieteli ia to was fanau ia por ala por famnatu ina se ma famnatu ia famnatu no se anniversary ia so tu fat si ai o lua i le samlingo fa pe ponga ia man viatu dato programe ia o nisi foi lo mo i whanoanoanga no le malanga le marima le oti ia whamawhanawhanaina e le nganga o le atua ia te oto ia o te manatua le tatu i whilo i fo ili aso atai au ia e manu ia le whianga i fui o lau whaingaruenga ia ma le mawhtanga whawina o lo ia i nei malua ia o tu sunga i tō ina ia wapea fui le o whaingaruenga whaiwhiau toi fa leo le nga whaftai tatou langolango au tū o le mtanga luenga o la manuia pisinisi maleipa ia fa pel tatou fale o loa anga lelei o le SOS ia fa pe foi le langolango mai le Papa Instant Koko Samoa fa ia pe ona tu ina tu tatou po kala mel Suluaulama ia manuia malo longo le Afiafi au mai le anga o le atua ia fa sili foi tatou malosi ia mamoli atu lo to soifua mo sa maola vai vai ia ulia to foi le malama o le sofo mo na fe au lo fa tiri mai sem ngana fo iwa pa o papa male taunga mali el fafonga ia matua tu ina e manga loai so mato vai vai au nanga le EFKS TV male television lo ainga ia fa pe fo il tato por kala mene Suluaulama tato to fe lo ai le talo lima ata yao mo se si fa poponga tato Suluaulama ia manuia le ne Afiafi to fa seifua